Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf 16 kawv tiqkawv-anr larkeuv maqde. Teumirnae, yawqjawr yawqnavluf narhaq luf-eu aqyuif aqnyir deuq khawf, nuima lafkhoer dzeur yaf-eu garkawv deuq-anr narhaq-awr dawv-anr taq taef-a laer ngar noeqtmq ma de. Teumirnae iqnan-aq, 16 kawv tiqkawv dofdamq-awr lawr-eu garkawv-anr tafler-euq mae. Garkawv heukawv-anr aqduimaf maqdzaw davlef minav-aer narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Aqjeq nga, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq jawrduq nymr loq mae lor. Aqjeq mirnae Miqyaer-anr dofdamq-awr lawr-eu jeq ya lawr ta. Jeqzaq lawrnaeq-eu mirnae tsawrhaqzaq iqbax yabuq-ir mae lor. Miqyaer pirma-anr aqjeq-eu gar bimr-euq ta. Narhaq-euq dawq heudeuq-anr aqduimaf maeqhu paw garkawv narhaq ngae tiqjawr, aqduimaf-anr aerkhof naeqlaf taef-a de. Khoerngae, tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq aqcawq-euq mawrner khoeq-awr diqsaef dzaq ghaq nar, aqyawf-euq nuima lafkhoer tiqpawf-iq maqsar-a. Laqkhaq maqcaer-a. Ngar mrbanq duidui-euq nga laer noeq-awr, nuima tiqpawf-iq maqsar-a. Teumirnae, aqyawf nae mrbanq-eu iqbax-anr yabuq-ir-awr, nuima sarlarni muiq-eu gar aqcawq-anr cawba-eu gar yawkhav-aer mr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer janr-eu mirnae iqbax buq-ir nya mae lor. Teugar durni, Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax buq-ir ni Miqyaer-anr dofdamq-awr lawr-eu garkawv tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar jawr-eu gawqjawq-anr davlar-awq. Nawr aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu gharduq, khaqlo terbyaf-euq khoertav boftaq-euq ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq ngar nawq-anr bifnaeq ma laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Morseq hawr-eu Yorsuv gawqjawq-anr davler ngae, gawqjawq-anr jeqtmq tmq ghoeq taq-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gawqjawq khoerjawq khoertav zafkale-awr, 6 nan keuvni jeqtmq gawqjawq teujawq-anr uvtaeq taq-euq mae. 7 nan 1 nan keuvlar ngae, Miqyaer jeqtmq-euq lafkhoer jawr taq-awr, Morseq-anr kur-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gawqjawq-anr miqdzaq dofluf-eu lof-aer jav gar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yamawr-euq mae. Morseq jeqtmq lafkhoer urler-awr, gawqjawq uqduq 40 nan 40 mir jawr-awr zaf-euq mae. Teungae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr nyani, ngaq-euq gharduq muiq-eu shawr-eu shaefghawv uqduq tanqnymr nawmaf yatsov mae. Ngar jawr-eu lawv hawr-eu uqduq tanqnymr lafkhoer ya zmq-eu keuka deuq dawqtawvluf, aqjox-aer yajanr-eu laer ngar maeqnaeq ma. Ngaq nae maeqnaeq-eu lof-aer, yawqjeq navluf yawmuiq-aer janr lawq. Zanrdawq khofdawq 10 dawq dawv anr-eu dawqma sarjax banqkeuv khawf khoergar bav anr taq-awq. Hawqdzae khawf khoergar sheu anr taq-awq. Tsirkhmq khawf miqdzaq yawmuiq-aer dof-awr khoergar tsiqdav taq-awq. Dofdamq-eu yawshawr jeq khawf, zanrdawq khofdawq-euq sarjax banqkeuv maeqshi paw yabi jav mae. Jeqzaq lawrduq dofdaq dmq-aq, saefghawv-euq uqduq tanqnymr maeqshi paw yajanr taq-euq mae. Hmqmaq saerbyaer-anr ircuf tiqbyan ni khawf anr taq-awr, uqduq tanqnymr hawr-eu dofdaq dmq-eu lawrduq janr taq-euq yawkaq-anr yaciq taq-euq mae. Saefghawv-euq uqduq tanqnymr-anr yaqbawr nae yarkmr mr-awr, lankhaeq-anr saqpar nae yamr taq mae laer Morseq-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer nae kharaer naeq-euq yawqjeq navluf, Morseq narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awr mrjir-euq mae. Khoernar, jeqtmq saefghawv uqduq tanqnymr-anr tmq ghoeq taq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer saefghawv uqduq tanqnymr-anr byan kharluf-eu mae. Miqyaer saefghawv uqduq tanqnymr-anr jawr-awr, Morseq-anr dawq ngaeqcawq-awr nae aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq ngaq-anr lawrnaeq-eu laer jeqzaq deuq yurlaf ngae, mawrner yawr cifmyaef deuq lafkhoer marbyawf maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu jeqzaq taef-aer ya yurlaf mae. Tsawrhaq tiq ghaq na yawqha-euq iqbax yabuq ir-eu gharduq, aqyawf nae lawr-euq jeq-anr Miqyaer hageuf nyani, aqyawf yawr mawrner khoertav aqlaf bafdav-awr, diqsaef ghaq-awr shiq yur-awr, lawrduq-anr yav byav shaeqnaeq-eu mae. Teulof-aer janr nar, Miqyaer nuima tsaq-awr hageuf naeq-eu mirnae, yawr shawr-eu lawr-eu jeq pyeuf-awr, iqbax yabuq ir taef-a. Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr aernaeq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq deuq ghawqmya jeq yur-awr Miqyaer-anr lawrnaeq lar ngaejawr, aqyawfmaf aq jov-aer yajanr-eu garkawv dawqtawvluf maeqnaeq taq-euq mae. Aqloq-euq aqli nyiq li Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, maqmuiq maqshawr-eu miqdzaq yur-awr, lawr-awr yawshaw jeq dofdamq naeq-eu mirnae, Miqyaer aqnyaf nmr-anr tiqpov taef-aer bishir-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ardov muiq-eu shawr-eu kuvlawv-anr ya urler mae. Ngar jeqtmq lafkhoer jawr-awr, khoergar baftaq-euq zanrdawq khofdawq dawv-anr taq-euq banqkeuv khoertav zafkale luf ma. Aqloq muiq-eu shawr-eu kuvlawv-anr maqur ler minav-aer, ircuf yawmuiq-aer juif-awr, pirma-euq maeqtsoeq dm-awr, iqbax pyaeq-eu gharduq lawr-eu mawrner mawrgaw tiq mawr hawr-eu miqdzaq dofdamq-eu yawr aqbuq tiq mawr ya canr laf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Aqloq-anr iqbax pyaeq-eu lawr-eu jeq gharduq, cifmyaef aqbuq nyiq mawr hawr-eu miqdzaq dofdamq-eu gharduq, yawrzaq aqbuq tiq mawr ya bifnaeq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq miqshawrzaq iqbax yabuq ir ni, mawrner mawrgaw tiq mawr yadamq naeq mae. Zanrsanrkhof heu-anr tiqzir sar-iq tiqzir yawmuiq-aer narhaq geuf-awr yamr mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bimuiq bishawr lar-eu arnan heunan tiqkhof tiqpov taef-aer yamr-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr, Aqloq-anr bi aernaeq-eu lof-aer, Aqloq yawmuiq paq-aer mr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe dzardzeuv yagaq-euq garkawv heukawv lafkhoer, aqduimaf yawmuir paq-aer sharnoeq sharsawr hawngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, aqduimaf Miqyaer-euq garkawv heulof-aer dzawgeuf-eu jeq jav-eu mae. Yawbae kawv, Miqyaer-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Gawqjawq uqduq khawf, jeqtmq lafkhoer khawf, saeqghawv uqduq tanqnymr lafkhoer khawf, Miqyaer jawrluf mae. Ngar nawmaf naeq-aer janrnya ni, ngar maeqnaeq-eu lof-aer muiq-eu shawr-eu saeqghawv uqduq tanqnymr tsov-awq laer aer-euq dawq heudawq-aq, Miqyaer aqyawf jawr-eu nymr loq-eu mirnae tsov-awq laer aermawf-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr tanqpuq-eu loq mae laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, aqyawf-anr bi tanqpuq lar-eu laer saeqghawv uqduq tanqnymr bi tsov-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 48 lafkhoer aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsovtaq-euq gar maqjawr-a. Ngaq-euq gharduq aq jov-aer ghae-eu nymr tsovle laer aertaq-euq mae. Hawr-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 24-anr nae 25 lafkhoer aer-eu, Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, mqmir-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsovtaq-euq nymr-anr maqjawr-a. Tsawrhaqzaq-euq aqlaf aqyawf-euq gharduq tiqjeq nav mr-eu maqloq-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Pirma Aqloq saeqghawv uqduq tanqnymr-anr maqur ler minav-aer, aqyawf-euq ghawrmawr muiqlar shawrlarni jeqhuq ircuf yawmuiq-aer juif-awr, muiq-eu shawr-eu kuvlawv lafkhoer ya urler-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr yamuiq yashawr mae. Aqyawf-euq iqbax yabuq ir ni yawrzaq nyaef-awr aqhuq yadov damq naeq mae. Heu-anr aqdui hawngae, Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr dovdamq lar-eu jeqzaq khawf, tsawrhaqzaq khawf yamuiq yashawr mae. Aerkhawf, Aqloq-euq aqli nyiq li Miqyaer aer-eu lof-aer maqmr ni, miqdzaq maqmuiq-eu yur-awr Miqyaer-anr dovdamq naeq-euq mirnae yashir-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu shawr-eu yawsanr pyeuf-eu ma laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf par dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Morseq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, saefghawv uqduq tanqnymr tsov ghaq ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Baoq saefghawv uqduq tanqnymr-anr byan kharluf mae laer aer-eu mae. Heugar aqdui hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqdui tsawrhaqzaq deuq aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, aqyawf-anr taef-aer yawshaef khanqsaer bif-eu tsaq mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Morseq gawqjawq-anr jawr ngae khawf, jeqtmq lafkhoer jawr ngae khawf, saefghawv uqduq tanqnymr-anr jawr ngae khawf, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer heughaq-aq, khoerngae banae iqnan keuvni aqdui-anr dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer hawngae, Aqloq-euq aqli nyiq li Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, yawzeu maqbaw ni tiqpov taef-aer mrbanq-eu khawf, Miqyaer yarkhaq darnaeq-euq mae. Heu-anr aqdui hawngae, tsawrhaqzaq mr-eu shar-eu noeq-eu dur-eu jeq-anr aqjeq nae yarkhaq darnaeq-eu nga laer aqdui yamawr-eu ma. Miqyaer yarkhaq dar-eu khoer-aq, nawr tiqpov taef-aer mrbanq-eu mirnae tiqjeq-iq maqngeur-ar. Ngar nawq-anr bibuq-ir ma laer aer-eu-aq, iqbax kharmr-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir ni yarkhaq darnaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngaq jeq ngaq kawv dzawgeuf yaf-euq ma. Teumirnae, aqgeu jeq garkawv nga laer tiqpov paraer povnaeq ma. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Hawr-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Heugar durni, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq khawf heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqkawv, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr yawqha ghawrmawr-anr yawqha maqcawba nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, iqbax arpoeq shir-eu jeq-anr aqyawf janr taq-euq mae. Teumirnae, Aqloq-euq zaq nyiq ghaq iqbax mr-euq mirnae, shir-eu tiqjeq-anr aqnyaf nmr yadaq-euq mae. Teugar dur mae. Iqnan mirtsaqzaq dawqtawvluf khawf, iqbax-euq arpoeq shir-eu jeq-anr yadaq luf mae. Shir-eu laer aer-eu dawq heu-aq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu shir-eu gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar khawf, shiqbuir lanma lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaq gar aermawf-eu mae. Jeqzaq diq saef-awr dovdamq-awr lawr-eu heu-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr iqbax anr ma laer siqnya-awr noeqmawr-awr, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf ni lawr-eu jeq loq mae laer siqnya-awr, iqbax Miqyaer yurdzae naeqlaf ni lawr-eu mae. Aerkhawf, jeqzaq-euq shiq-aq, mqmaq maqbyav zarzir keuvni iqbax yurdzae nyani Miqyaer janr taq-euq maqngeur-a. Heugar durni, kakhof-eu yawsanr tiq ghaq oe-awr kakhof naeqlaf-eu baqdanae taef-aer, mqmaq maqbyav zarzir iqbax yurdzae naeq-eu gharduq Miqyaer janr taq-euq mae. Jeqzaq-euq shiq yur-awr lawr-eu jeq-aq, kakhof-eu yawsanr ghaq maqoe keuv yawkaq-eu gharduq, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq-aq, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ghaq-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aqdaq irbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu baqdanae, mirtsaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr ghawq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Garkawv heu-anr hawngae, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf khawf, Miqyaer-anr ghawq-ir ghaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer dawrcoeni cawq maqcawq taf nya-a. Aqyawfmaf Miqyaer-anr cawq taf mawf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq pirma Aqloq-anr yaghoe-eu mae. Aqloq khawf, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu kuvlawv-anr maqurler minav-aer, aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq miqshawrzaq ghawrmawr muiq-eu shawr-eu zanr jeqhuq dzanr ghaq-awr nae hawr-eu muiq-eu shawr-eu kuvlawv-anr urler-awr dovdamq-awr lawrnaeq nya mae. Saefghawv-euq uqduq tanqnymr-aq, muiq-eu shawr-eu kuvlawv hawr-eu muiqdui dui-eu shawr duidui-eu kuvlawv yawkaq-anr saqpar nae tawpav taq-euq mae. Tawpav taq-euq saqpar heu-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mirnae, tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer yawkaq-anr iqbax lavtsoeq taq-euq mae. Teumirnae saqpar taw taq-euq-aq, teu-euq sarkir pyeuf-eu mae laer maeqnaeq laf taq-euq mae. Lavtsoeq taq-eu heu kharjav-eu khoerkeuvni, Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq dawrcoeni maqcawq taf nya-a. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer dawrcoeni cawq, dawrcoeni cawq taf nyani, pyavdzae yurdzae naeqlaf-eu yawsanr tiq ghaq-anr loq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smq kawv tiqkawv-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-awr ghoe-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Morseq saefghawv uqduq tanqnymr tsov-euq maqaer, lafkhoer paw zmq-eu mrmyawq keuka deuq hawr-eu lafnyir paw mrjawq-eu yawqjeq navluf-anr mr ngae, Miqyaer nae gawqjawq uqduq Morseq-anr aernaeq-eu lof-aer mr-euq mae. Aqloq khawf, Miqyaer Morseq-anr aernaeq taq-euq lof-aer narhaq-awr mr-euq mae laer aertaq-euq gar yamawr-euq ma. Teumirnae, garkawv heukawv lafkhoer hawngae tiqjawr, naef Saqdaq-euq garkawv aqduimaf aqjox-aer ya dzawgeuf ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq maqya narhaq ni haiq-eu nuinoeq dawvanr naeqlaf-euq mae. Naef Saqdaq Aqloq-eu zaq nyiq ghaq-anr Miqyaer-euq dawq-anr maqbi narhaq ni, yawzeu maqbaw ni bimr-eu laer haiq-eu nuinoeq nuidur dawvanr naeq-awr, miqdzaq yawjawf bi yur-awr, Miqyaer-anr bi lawrnaeq-euq mae. Iqnan-euq aryamq-anr khawf tiqkawv mae. Nawr Miqyaer-anr mrbanq ni, nawr ya cawv-ir ni, naef Saqdaq nawq-anr jaqmyawf myawf-awr murjur jurluf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, pirma geuf-eu tsawrhaq tiq ghaq aqjeq-eu gar yamr ta. Pirma-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq-anr tsawrkaq geufluf mae. Miqyaer pirma-anr ghoe-awr tsawrhaqzaq-anr tiqtiv dawq ngaeqcawq naeq-eu gar mr-eu mae. Heu-aq, larluf-eu arnan aryamq-anr tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer partsaq par dzoerler-eu gharduq, tsawrkaq tiq ghaq oe-eu gar toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqloq Miqyaer-anr dofdamq-awr lawrnaeq-eu yawrzaq cifmyaef mawrner jeqzaq heudeuq marnar maqnar-eu, marbyawf maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu jeqzaq mae. Teulof-aer muiq-eu shawr-eu lawrnaeq-eu jeq-anr taef-aer Miqyaer nuima tsaq-awr hageuf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer cawba-awr kakhof-eu yawsanr tiq ghaq oe-eu, tiqjeq-iq ghaq baq-eu yawlaeq yawca maqjav, iqbax maqanr-eu lafkhoer, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir yadamq naeq nga laer aqdui tsawrhaqzaq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or,